Kvika heldur áfram að nálgast yfirborðið á Reykjanesskaga og margt bendir til að hún sé komin að efsta lagi jarðskorpunnar. Snörpuskjálfti reið yfir rétt fyrir klukkan 6 og fannst víða á suðvesturhorni landsins. Formaður þingflokks Vinstri grænna telur ekki ástæðu til þess að kalla Alþingi úr sumarfríi þrátt fyrir kröfu stjórnarandstöðunnar sem vill ræða lindarhvol, Íslandsbanka og hvalveiðar. Íslendingar eru jákvæðastir allra NATO-þjóða í garð áframhaldandi stuðnings við Úkraínu. Bandarísk stjórnvöld senda Úkraínu umdeildar klasasprengjur sem vakið hefur gagnrýni jafnvel hjá nánustu bandaþjóðum. Ríkisstjórn Hollands féll í gærkvöld eftir 1.5 ár við völd. Erfitt reyndist að mynda stjórnin á sínum tíma og það stefnir í mögulega mikla stjórnarkreppu. Fjöldi flugmanna er samankominn á Hellu helgina til að bera saman loftför og fljúga heiðan himinn. Í Vestmannaeyjum stendur goslokahátíðin sem hæst. Gott kvöld, verulega hefur hægt á landrisi næst kviku innskotinu milli litla hrúts og litla keilis á Reykjanesskaga. Erfitt hefur reynst að mæla dýft kvikunar vegna þess hversu nálægt yfirborði hún komin. Þéttir smáskjálftar hafa mælst og telja vísindamenn að það gæti bent til þess að kvika sé að berjast við efsta lag jarðskorpunnar. Stærsti skjálftin í dag, 4,5, reið yfir rétt fyrir klukkan 6 og fannst víða á suðvesturhorni landsins. Pétur Magnússon, fréttamaður, þú hefur verið á ferðinni á Reykjanesskaga í dag og þar eru íbúar væntanlega búa sem undir eldgos. Jú, Bogi, þetta svolítið kunnuleg tilfinning fyrir marga. Þeir sem ég talaði við í dag sögðu að vera svolítið skrítið að vera svona hálfpartinn að bíða eftir eldgosi en það sem ýmislegt gert til að undirbúa sig. Ég ræddi við tvo bæjarstjóra, annars vegar bæjarstjórinn í Vogum og hins vegar í Grindavík og spurði þá hvernig væri verið að undirbúa hugsanlegt gos. Undirbúningur snýr auðvitað þó að hljómi einkennilega, hann snýr auðvitað mjög mikið að því að svona undirbúa þann mikla fólksfjölda sem að er fyrir séð að muni fara á gosstað ef það verður svona annað túristagos eins og kallað er og það nú kannski svona þungin í undirbúningum að skoða mögulegar gönguleiðir og tryggja öryggi fólks sem að fer um þetta svæði. Í síðustu gosum kom það einstöku sinnum fyrir að talsverð gosmengun mældist í Vogum og víðar á Suðurnesjum. Gunnar segir að verið sé að auka getu fólks til að bregðast við mögulegri mengun. Og síðan höfum við verið að sömu leiðis og umhverfisstofnun þetta ber hittan á þungan að því að tryggja að hér sé nægilega margir mælar sem að mæla brennisteinsdíoxíð í andrúmslofti. Hér er nú einn á bakvið okkur slíkur mæli sem er nýbúið að setja hér upp og þá tekin ákvörðun í vikunni ákvörðunum að setja talsvert mikið auki fjármagni að fjölga mælum hér á Suðurnesjum. Í Grindavík eru viðbragðsaðilar einnig að setja sig í stellingar. Bæjarstjórinn segir að Grindvíkingar séu ýmsu vanir og að skipulagi sé gott. Við erum búin að hittast í almannavarnateyminu núna síðustu daga, 2-3 dag. Það er búið að fara á svæði, björgunarsveitirnar tilbúnar, lögreglan líka, heimamenn og allir þessi viðbragðsaðilar. Hann segir að stemmingin í bænum sé engu að síður góð. Upptaka svæðið ef það kemur til gos núna er á virkilega góðum stað. Þannig að við erum reynslunni ríkari og við óttumst ekkert hvað þetta varðar. Auðvitað bara er eldgos ekkert grín en við erum við þessu búin og óttumst í sjálfu sér ekkert. Rétt í þessu var okkur að berast tilkynning frá almannavörnum að grjóthrun hafa orðið við Kleifarvatn og já, almannavörnir byggði fólkum að hafa aðgát í grennd við það. En hjá mér er Þorvaldur Þórðarson, eldfjallafræðingur. Þorvaldur, fólk er ekki ýmislegt til að undirbúa sundur mögulegt gos, en ég kannski spyr þig, hvernig gæti mögulegt gos að þessum slóðum litið út? Það er nú eiginlega mestu líkundur að það verði kannski svipað því sem við sáum 21 og 22. Og það sem að innflæði núna í ganginni kannski heldur meira heldur en var í 21 gosinu, að þá er líklega að byrjun á gosi sem að verða núna er það kannski svipað því sem var 22, sem var með sem sagt, á stuttri sprungu og með samfelldur röð kvikustróka sem getur náði einhverja 10 metri upp í loftið.
og síðan myndum við fá hraunflæði frá þessum gígum og það fer eftir hvar nákvæmlega á milli sem Keilis og Fagradalsfjalls sprungan opnast. Ef hún hérna við Keili sem við sjáum hérna fyrir aftan okkur, að þá myndi hugsanlega hraun renna niður norðurhlíðar Þráinskjaldar í átt að Reykjanesbraut. Það getur líka farið sem sagt, í austur og síðar í suður og þá niður að Suðurstrandavegi. Hversu langt það fer ræðist náttúrulega fyrst og fremst að því hversu lengi gosi stendur. Þetta verður frekar aflítið gos, en ef það stendur lengi þá getur hraun orðið til dæla langt. Nú ef gígarnir eru sunnar, að þá getur þið farið bara beint yfir gígana frá 22 og inn í niður í Meradali og þyrftu þá safnast fyrir og fylla Meradalina og það færi lengra. Miðað við svona það hreyfingar sem hefur orðið í dag og það sem þú hefur fylgst með, ég telur líklegra en ólíklegt að það verði gos hér? Atburðarásin í skjálftavirkni mjög svipuð því sem var fyrir gosið 21 og 22 og núna erum við komin að það stiga smá skjálftarnir eru ráðandi, stóru skjálftarnir virðast að dregi verulega úr þeim, það sama mynstur og var fyrir hinn gosin. Og þegar við förum að finna fyrir stöðu úr hristingi mjög nálægt yfirborðinu, þá vitum við að það gosið er að nálgast og ég held að það sé frekar stutt í gos. Þakkaði kærlega fyrir það. Jú, með þessu þá segja það gott hérna úr Heiðmörk og við heldum að fylgjast með þessum hreyfingum og mögulegu gosi. Já, þakkaði fyrir það Pétur og úr jarðfræði óróanum yfir í pólitískan óróa. Þingflokksformaður Vinstri grænna telur ekki þörf á því að kalla þingið úr sumarfríi líkt og stjórnarandstaðan hefur krafist. Hætti að taka á málum með öðrum hætti en umræðu á Alþingi. Þingflokksformenn stjórnarandstöðuflokkana hafa sameinast í kröfu til forsætisráðherra að þing verði kallað úr sumarfríi. Þeir vilja að bann við veiðum á langreiðum, sala á hlut ríkisins í Íslandsbanka og greinargerð fyrrverandi setts ríkisendurskoðanda málefni Lindarhvols verði tekin fyrir. Þingi var frestað 9. júní og á sumarfríi að ljúka 12. september. Við í þingflokki Vinstri grænna teljum ekki ástæðu til þess að kalla saman þing að svo konu máli. Orri telur að málin séu ekki þannig stödd að þörf sé að ræða þau á þingi. Að hans mati hafi matvælaráðherra þegar gert grein fyrir ákvörðun sinni að stöðva hvalveiðar. Þá sé enn bið eftir frekari skýrslugerð fjármálaeftirlit Seðlabankans söluna á Íslandsbanka. Þriðja lagi varðar þetta þá birtingu á greinargerð setts ríkisendurskoðanda varðandi Lindarhvol. Lindarhvolsmáli svo kallað. Það mál er ennþá til meðferðar í stjórnskipunar og eftirlitsnefnd þingsins. Þannig að ég tel að þingið hafi öll þau amboð sem það vill og þarf til þess að taka á þessum málum ef það vill í gegnum nefndastarfið. Þingflokksformenn stjórnarandstöðu þar á meðal Miðflokksins hafa lýst því að jafnvel sé hægt að ná meiri hluta fyrir að kalla þingið saman. Verði forsætisráðherra ekki við kröfunni. Ég heyrði að hann fór í mikla reikniskúnstir með þetta í hádegisfréttum og hann getur þá dregið 8 þingmenn frá í tilfelli Vinstri grænna. Telur hann með þessu sé stjórnarandstaðan að reyna að reka fleigi meiri hluta samstarfið? Það kann vel að vera. Það eru auðvitað verkefni stjórnarandstöðuna líka að sýna og veita aðhald og það bara hið besta mál með það. En ég tel að svo konu máli það sé ekki ástæða til að kalla þing sérstaklega saman til að ræða þessi þrjú atriði. Þau eru aukstæðar á sínum stöðum í sinni vinnu. Íslendingar eru jákvæðastir allra NATO-þjóða gagnvart áframhaldandi stuðningi við Úkraínu. Þetta eru niðurstöður könnunar sem bandalagi gerði í öllum aðildarríkjum. Könnunin var gerð í tilefni af leiðtogafundi bandalagsins í Vilnius í Litáen í næstu viku. Þannig munu nýjustu upplýsingar stuðning við bandalagið liggja fyrir á fundinum. Mesta athygli vekur að hlutfall þeirra sem eru jákvæðir í garð áframhaldandi stuðnings við Úkraínu hæst á Íslandi. Finnar og Portúgalar eru sömuleiðis jákvæðir. Búlgarar eru neikvæðastir af NATO-þjóðum í garð áframhaldandi stuðnings. Íslendingar treysta fjölmiðlum næst mest af öllum NATO-þjóðum þegar kemur að fréttaflutningi af innrás Rússa. Finnar bera mest traust en búlgarar eru aftur neðstir. 61% Íslendinga vill auka ríkisútgjöld til varnarmála, næst lægsta hlutfall meðal aðildarríkja. Aðild Úkraínu að Atlantshafsbandalaginu verður í brennidepli á leiðtogafundinum. Framkvæmdastjóri NATO sagðist í gær vona að aðildarríkin kæmu sér saman mögulegt aðildarferli. Skiptar skoðanir eru enda aðild Úkraínu. Erdogan Tyrklandsforseti sagðist í gær styðja aðild landsins þegar hann fékk Zelenskí Úkraínuforseta í heimsókn.
Á sama tíma ræddi Joe Biden Bandaríkjaforseti við CNN og sagði Úkraínu ekki tilbúna að ganga í NATO að svo stöddu. Þar geisaði enn stríð og því ekki hægt að veita landinu inngöngu. Biden hefur sætt mikill gagnrýni fyrir að senda klasasprengju til Úkraínu. Hann segir það nauðsynlegt vegna skotfæraskorts í landinu. Klasasprengjum varpað úr lofti og þær kljúfa sig á leið niður til jarðar. Ótal smærri sprengjum rignir þannig yfir skotmarkið. Yfir 100 lönd hafa bannað slíkar sprengjur og notkun rússa á klasasprengjum í árás og úkraínska borgara í apríli fyrra var af mörgum talin stríðsklæpur. UK is signatory to a convention which prohibits the production or use of cluster munitions and discourages their use. Ríkisstjórn Hollands fallin og efnt verður til kosninga í haust. Mark Rutte, forsætisráðherra Hollands, tilkynnti þetta á blaðamannafundi í gærkvöld. Þá höfðu formenn stjórnarflokkanna fjögurra sitið á fundum og reynt að ná saman innflytjendamál. Allt kom þó fyrir ekki. Mikil óanægja ríkti meðal tveggja flokka í ríkisstjórninni vegna áforma Rutte sem að herða lögum hælisleitendur. Rutte þaulsæknasti forsætisráðherra í sögu Hollands, hann hefur sitið síðan 2010. Ríkisstjórnin sem féll í gær satt í hálft annað ár og var fjórða ráðuneyti í Rúttes. Het is geen geheim dat de coalitiepartners heel verschillend denken over het migratiebeleid. En vandaag moeten we helaas de conclusie trekken dat die verschillen onoverbrugbaar zijn. Daarom zal ik direct hierna schriftelijk het ontslag van het voltallige kabinet aanbieden aan de koning. Goedemorgen. Even een korte vraag. Het kabinet is gevallen, had u het gehoord? Nee, ik heb nog geen nieuws gehoord. Gefeliciteerd. Ik ging een beetje al deze week in de lucht. Maar ja, dat is toch in één keer gebeurd. En denk ik van ja, je moet toch weer verder. En voordat je dan echt weer met z'n allen aan de gang bent, is het toch weer, ja, volgens mij oktober, november, als nu over verkiezingen. Het is zo'n chaos in Nederland. Ja. Het is alleen maar slechter geworden en ik hoop nu dat er gewoon echt een premier komt en dat de koning ook echt zegt tegen Rutte van oprotten, wegwezen en niet meer terugkomen. Je hebt nou 4 kabinetten geleid, wegwezen en dan is het klaar met jou. Over Holland út í Vestmannaeyjum þar stendur goslokahátíðin sem hæst og boðið hefur verið upp á fjölbreytta dagskrá síðustu daga. Hátíðin óvenju vegleg í ár þar sem að 50 ár eru liðin frá eldgosinu. Arnar Björnsson, fréttamaður, í Eyjum. Hvernig hefur stemmingin verið með að eyjamanna og gesta í dag? Já, það ekki hægt að segja annað en að Vestmannaeyingar og gestir þeirra, hvort sem þeir eru innlendir eða erlendir, hafi skemmt sér konunglega, enda fyrirtags veður í Eyjum og því fengum við Arnþór myndatökumaður að kynnast fyrir í dag. Við skulum kíkja á nokkra svipmyndir. Er það manstu eftir því þegar að fór að kjósa fyrir rúmum 50 árum? Já, heldur betur. Ég bara hélt að miðstöðin var að klikka því það var svo mikið læti í henni. Ég hugsaði með, já, helvitis miðstöðin að bila. Svo var banka eftir nokkuð smástund, það var að gjósa. Og þú drefst í land en varst fljótt aftur tilbaka? Já, ég kom alkominn heim í október. Í húsi mitt, sko. Ég var búin að koma tvisar að kíkja og list. Mér leiddist bara að vera hérna ef ég gat ekki verið heima hjá mér. En hvernig hefur lífið verið eftir þetta? Þið haldið upp á þetta nánast hverju einasta ári og það er alltaf sama gleðin en nú eru óvenju margir hér. Er það? Ég er ekki bara vanir að vera svona margir hér. Ég held það. Af hverju ertu að nota gömul leikföng í listina þína? Herði, ég var nú að mála en svo datt mér hefur mig langað að fara í einhvers konar mósaik, raða einhverju upp til þess að fá fram einhverju ákveðna mynd. Og mér fannst bara leikföngin alveg tilvalin í það. Það er svo mikið úrval af leikföngum og bara svona reynsið á litunum sem auðvelt að nota til að notalega skyggja og svo framvegis. Og svo er það náttúrulega bara endurnýtingin sem að heilla mig. Þetta er allt náttúrulega leikföng sem að einhver annar hefur losið sig við og ég vil gera því list. Já, og það eru margir Vestmannaeyingar sem að eru búsettir annað stað sem að leggja leið sína á goslokahátíð. Ég búinn að ná í hjónin Þórólf og Þóru. Þórólfur, komið þið alltaf hingað á goslokahátíð? Já, ég held að segja að á undanförnum árum hefur alltaf komið. Við auðvitað höfum eitthvað misst úr svona frá fyrri tíð en við reynum að koma nánast alltaf. Sara, ég kallaði við stóru áðan en Sara hljómanum miklu betur. Hvernig finnst þér þetta búið að vera í dag? Alveg stórkostlegt og alla vikuna. Og
þið náttúrulega eru, já, hvað við, músík líka, þú ert að, og þín fjölskylda að færa Vestmannaeyjabæ að gjöf hljóðfarasafn aðeins. Já, Oddgeirs Kristjánssonar, mér erum svo heppin að móðursýstir mín, Hildur Oddgeirsdóttir og Hafsteinn Guðfinnsson, þau hafa haldið mjög vel utanum hljóðfarnars gömlu og passa upp á þau og nú voru þið afhenda og við fjölskyldan Vestmannaeyjabæ safnið. Þórólfur, eigum við að nota 2-metra regluna eða 5-metra regluna? Nei, það er náttúrulega engin sérstök regla í gangi en nú eiga allir að kunna þetta og bara verða að vega þá að meta sjálfir og halda sér til hlés eða veikir og svo framvegis, þannig að þannig er bara lífið og verður vantanlega og vonandi þurfum við ekkert að grípa til einhverja takmarkana, það er ekki markmiðið sko. En ætlið að skemmt ykkur í kvöld? Algjörlega og við erum búin að gera það núna öll kvöldin og þetta er alveg frábær listviðburður, þessi goslokahátí hér, myndlist út allan bæ, það eru alls konar fróðleikur, það eru tónlist út allt og þetta er bara það besta sem gerist. Herðu, takk fyrir spjallið og skemmtið ykkur vel eins og ætíð á goslokahátí. Og frá Vestmannaeyjum skulum við fara yfir á Hellu en þar stendur yfir flughátíð um helgina sem nefnist Allt sem flýgur. Þetta er svo kallaður gyrokopter og sumir kallaður það gyroplane. En þetta er svona millistig milli þess að vera flugvél og þyrla. Hvað er svona skemmtilegt við að fljúga? Ég vildi ekki að lýst því, en það er bara einhver annar tilfinning. Það er rosalega gaman að horfa á landið frá þessu sjónarhorni. Ég alveg dolfallin eins og listflugi og reyndar það sem við erum að gera í flugsveitinni er hópflug, þar sem við erum að fljúga saman í sýningum, svona mjög þröngt upp hverjum öðrum. Og það finnst mér svona skemmtilegast í þessu. Það er hægt að fara á kólfi í þessari vél. Þú getur bara snúið eins og vilt í því. Og fréttamaður fékk sannarlega að taka snúning. Já, þetta er náttúrulega bara eðalgripur. Þetta er frönsk vél, Sókata Rally. Og hún er bara kraftmikil og þetta er stélhólsvél og bara hefur marga góða eiginleika, lendir stutt og kemst stutt í loftið og kraftmikil og bara draumur í dós. Er mikið af konum í sportinu? Já, mikið af stelpum að fljúga og mikið af atvinnufljúgmönnum konur líka, dáldið það. Kannski minna svona akkurat í einkafluginu en samt alveg fullt, þannig að bara endilega stelpur ef þetta blundar í ykkur að láta drauminn rætast. Þá að allt öðrum. Sala á skosku viski hefur aukist mikið undanfarin ár og tók sérstakan kipp í heimsfaraldrinum. Útflutningurinn er svo mikill að hann telst nú hátt í fjórðungur af öllum matvæla útflutningi Bretlands. Eyjan Ailey við strendur Skotlands lætur ekki mikið yfir sér, þar búa aðeins 3000 manns, en þar hafa verið framleitt mörg af þekktustu einmöltungsviskíum Skotlands öldum saman. We've been here for over 200 years, started in 1816. Islay has 9 working distilleries, so it's a very popular whisky or island to make whisky on. Það voru margar atvinnugreinar illa út úr heimsfaraldrinum. Viskíframleiðendur voru í algjöru óvissu hvaða áhrif hann hefði á þeirra framleiðslu. En eftirspurnin jókst. Everyone's sitting at home, we're still being paid and we're bored and we're spending their money on the internet and one of the things we were buying was single malt. So we saw sales surge through that sort of 2-year period. If you look at other distilleries on the island, everyone's ramping up production because there is just such demand for whisky. Reyndar svo mikill að viskíútflutningur nú hátt í fjórðungur af öllum matvöruútflutningi Bretlands. Eyjan líka vinsæll ferðamannastaður þar sem margir vilja skoða þessar frægu verksmiðjur. Ferðaþjónustan blómstrar að nýju sem gott fyrir efnahag eyjunar. En það skapar líka vanda sem þekktur á Íslandi. So the infrastructure has never kept up with the demand. Hotels and housing for people to live in. For a company that now employs over 50 people, it's difficult to find the staff. But look, I think we're in a very, very strong position. Tourism is the strongest part of the economy here and whisky is massive. Ná, greinilega mjög gott veður á Æla þegar þessar myndir voru teknar og því sama gilti
veðrið hér á Íslandi því og í Reykjavík og víðar. Það var margt um manninn í miðborginni meðal annars á Laugavegi þar sem að hópur veitingastaða sameinaðist að setja upp feiknamikið langborð og efna til veislu. Þar gátu gestir og gangandi tilt sér í veðurblíðinni, fengið sér matarbita og veigar með. Þetta þriðja árið í röð sem langborðið sett upp við góðar undirtektir. Geggjað. Þetta nú ekki fyrsta sinn sem þetta langborðið sett upp. Hvernig finnst ykkur þetta framtak? Mér finnst þetta frábært framtak, bara geggjað. Og dagurinn í dag bara gæti ekki verið betri til að vera með þetta. Já. Nákvæmlega mér þetta frábært. Ég fegin að hafa komið hingað í dag, hvernig ræði. Já. Eitthvað sem þið mæli með? Hörru, kebabinn. Þetta bara geggja gott sko. Já. Ógeðslega gott. Hvaðan þetta? Lamba kebab frá Sumac. Og hvað eruð með í glösum? Freyðivín að sjálfsögðu. Skál. Skál. Og það spyrja sig allir náttúrulega hvernig verður þetta áfram. Og Sigurður Jónsson veðurfræðingur, hann gerir ráð fyrir þetta verði ekkert mjög mikla breytingar, spáir fremur hægri breytilegri átt, víða bjartviðri einhver mynd til landsins, en hættið dálítill í rigningu við austurströnduna síðdegis, hiti á bilinu 10-20 stig og hlýjast á Suðurlandi. Sigurður fyrir nánar yfir þetta að loknum íþróttafréttum sem að Kristjana Arnarsdóttir sér í kvöld. Það voru spennandi leikir á dagskrá í bestu deildum karla og kvenna í fótbolta í dag. Topplið Víkings lenti vandræðum í Keflavík. David James var heiðursgestur á leik IBVF og fram í Vestmannaeyjum í dag. 10 ár eru frá því hann spilaði eftirminnilegt tímabil með IBVF. It was like a second, became a second home. Góðsögn kvaddi opna bandaríska í golfi og línur var farnar að skýrast á Wimbledon mótinu í tennis. Íþróttir hér rétt á eftir. Og svona í lokin helstu frétti kvöldsins. Kvika heldur áfram að nálgast yfirborðið á Reykjanesskaga og margt bendi til þess að hún sé komin að efsta lagi jarðskorpunnar. Snarpur skjálfti reið yfir rétt fyrir klukkan 6 og fannst víða á suðvesturhorni landsins. Formaður þingflokks Vinstri grænna telur ekki ástæði til að kalla Alþingi saman úr sumarfríi þrátt fyrir kröfu stjórnarandstöðunnar sem vill ræða Lindarhvol, Íslandsbanka og hvalveiðar. Íslendingar eru jákvæðastir allra NATO-þjóða í garð áframhaldandi stuðnings við Úkraínu. Bandarísk stjórnvöld senda Úkraínu umdeildar klasasprengjur sem vakið hefur gagnrýni jafnvel hjá nánustu bandalagsþjóðum. Ríkisstjórn Hollands féll í gærkvöld eftir 1.5 ár við völd. Erfitt reyndist að mynda stjórnin á sínum tíma og því stefnir mögulega í mikla stjórnarkreppu. Fjöldi flugmanna samankominn á Hellu helgina til þess að bera saman loftför og fljúga heiðan himinn. Í Vestmannaeyjum stendur gosflokahátíðin sem hæst. Og næstu fréttir verða í útvarpi klukkan 10 í kvöld. Við minnum á það sem þið náttúrulega vitið öll að við verum okkar rúfpunkturinn sem uppfærið allan sólarhringinn. Allt það nýjasta af jarðfræðingum og Reykjanesskaga og aðra fréttir sem að ykkur fýsir að lesa verða þarna. En þessum fréttartími lokið og verðið sæl.